Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Laing'urak le Maa TV, eton taake kitii enkang' e Mheshimiwa Sankok. Eisapuk ele marei le Sankok oleng' naa kikokisho neeku kinoto ejo duo pee kiponu aaya enkikoore sii tenaang' ole Sankok amu ining' ajo iyiolo enkang' ole Sankok naa kikokisho neeku kiyetuo duo aing'oru enkikoore pee ikoki intae taata Maa TV. Naa enkae rishata ena kinotito sininye iyiolo duo kigira naa amanaa nikitum sininye enkomoni duo nayewuo sininye ena ang nikijo miking'uaa sininye iyieu nikiyaki intae irara Maa TV piining'ning'u ajo keng'ae ninye kainyoo eesita ashu keng'ae ninye tiatua ele marei lenkang ole Sankok. Neeku karibu sana enkidemi taa ena natejoki eno Lenchoe? Yes, kayieu niliki irmaasai ajo ira iyie ng'ae naa ira ng'ae tena ang ole Sankok amu iyiolo ajo kietuo naa atumoki lomon. Ee kesipa. Ore taa nanu, kara taa nanu tena ang ole Sankok enkaputani enkang. Enkaputani ole Sankok? Yes. Neeku nalotu naa airoroki kuna kera. Nanu ng'otonye Hellen. Yes. Naa enkerai ai ekuasa. Neeku ninye taa ena. Neeku iyie ena natejo iputana ole Sankok? Ajo kaputana ole Sankok. Niputana oltung'ani tarruesh? Ee. Naputana oltung'ani tarruesh tenkaraki Enkai oshi naitutumisho. Kesipa. Neeku Enkai naa nayawua ina kitutumore aitutum iyiok. Kesipa. Amaa duo ira entomononi amu iyiolo ajo kegol taadii ena siai oontomonok amu ninche naadii oshi irmareita. Amaa duo oshi iyie ira ena putani naa ole Sankok naa oltung'ani likitubulaka enkerai nitodua etubulua tede niyiolo oltiren lina ang ole Sankok enikununo niyiolo ajo naa enkang niyiolo amu iyiolo ake ajo ijurro oboita nitujurro ena ang ole Sankok ning'or nijo duo iyie ina olong naa pejo iyiolo kejo kenya naadii oshi iltasati ilomon pee kiyakini orkilikuai ajo ekincho taadii enkang ole Sankok enkerai nijo iyie ira ng'otonye Hellen. Ng'otonye Hellen. Ore ake pee eponu iltasati aayau orkilikuai naaponu ake aajoki ina kitok mankaputi kigira aisho Hellen orbarnoti lole Sankok. Asi neeku naa maata oshi nanu kulie kumok natejo najo ake sawa. Kake eitu king'as aosh olalem enkoshoke ajo amaa yaani aisho duo ena tito naa enkikawai nepuoi aisho oltung'ani tarruesh eitu kiwosh olalem enkoshoke neitu ing'as aata orkiti kob litang'asa ajo atum duo toltau. Eitu oshi atum orkob amu kajo ketii ake Enkai ine. Amu ore ake pee etumo kuna kera naa ore ele barnoti lole Sankok naa kayiolo apake amu keyau naari ake orpayian oltasat lai te sukuul nelotu airragie enkang enkaji aramat asi nitoki ake aanyu netoto apa iltasati naa irmao naa iyiolo ena ang ole Sankok amu ijurro doi naaboita neeku nayiolou ajo enkang e maana neeku eitu aitoki ajo atiaka ake Enkai ashe. Nelo oshi imenaa iyie ajo kai pasa elo ena kerai ai aa oltung'ani tarruesh oita ashu duo ing'as ashu kainyoo duo oshi ena nitodua nijo oyie duo amu keetae naa inoshi damunot oontoiwuo nijo apong'ori taa iltasati iyiolo duo amu maol naa amu irpayiani maol kake olee ketii enkiti toki natodua ajo ebaiki nemeitobirari kake duo nikieu alo baadaye ajo oyie ijo menche apake eitu amitiki ena kerai ashu eitu apik orkop. Ore duo tenena metii oshi ina amu ijo ketotiwuo enaa ore sininye ele barnoti ijo ketotiwuo ake enaa katoiwuo ena kerai ometaa sinanu kaboitare ake tiang nayiolo nayiolo intoiwuo enyenak nayiolou orkuak neeku ijo oshi aitoki nanu aijalisha ena maisha enye kajo neyau naake Enkai empiris neeku eitu oshi aitoki aata ilo tau amu tenaa naa oshi kanyaaka aata kaata ilo tau anaata naa oshi aisure ena tito neeku aisho oshi Enkai empiris amu kanyorr apa oleng ele barnoti. Hoo duo naa ira taa entoiwuoi iyiolo ajo oltung'ani otubulua nepuo aisuma neponu aiteru aas enkiti biashara ninteru ajo miminita ake inkiyioitin nijo amaa kuna nikisuma naa ekijo ake peeponu aigero sirkali noona naata inji duo amanimana miminita ake inkiyioitin naa Ore taa tenena, tenena duo pookin, ore oshi peepuo amu iteruni oshi ewueji e abori oleng. Neiteru tenewueji te Wuaso Ng'iro, neponu adoyio enewueji e Shong'osho ninyiang'u nkuron, neponu dii aramat tine nelak dii enkiti aji naa enkiti room naa mebaiki dii ninye enkiti wueji. Kayewuo ajo aparan naa ai wueji nalo airrag ai aji duo naa enkiti room natii ine. Kake nalotu oshi inakata najo alotu netii abori oleng. Kake ijo ketu nanu emenaa eitu aitoki ajo nena kainyoo doi ena daa peetuo kuna aas tene. Kake nalotu adumunye ayiang'aki nelo ainyiang'u orbarnoti ormereke. Orker neyiang'uni dii enkerr nayiang'akini aitayu orpurda. Kake orpurda. Amu misho oltung'ani iropiyiani nelo naa ninye ele tung'ani nelo ainyiang'u neeku duo nelo sokoni nelo naa ainyiang'u neeku neyau ilo mereke naaji eisafi. Asi nikipuonu aitushul aapik neeku taa ijo maikuna jumani ai eisafi nikitushulaki vyombo nikinya. Kake itu oshi ausho nashipayu naa nanu neeku emayianaki nanu tamayiana taa kuna kera ainei mincho eomon kake adol oshi ajo ore tinewueji apa niterutore niterutua apa tewueji eabori kake nelotu naa Enkai ailepunye kake ejo oshi aitoki ajo Kesipa. Oo duo oshi eimakita naaji pookin, eimaka entomononi, eimaka sinye mheshimiwa, eimakita pookin ingolikinot naimaa ashu iwuejitin duo naimaitie sininche omeetu aaku iltung'anak taata laa iltung'anak ooyioloi te dunia ashu tenkop pookin ashu torkila orok ashu tolosho le maa pookin amu meeta oltung'ani lemeyiolo saai enkang ole Sankok. Te siasa oshi itayiolo anaa ina olong peekipondi aajo eishooki duo sininye torbungei tina oshi itoning'o orkilikuai. Atayiolo enakata peyie eishori ena siai ormaiman apa iyiolo ajo etang'asa arik irmaiman te Kenya musima. Ndio. Eme enayiolo naa inakata ajo eshomo ilepa. Nijo iyie kapok dii olorere. Nijo keeku dii ake kumbe keeku dii ake iltung'anak. Najo keeku dii ake iltung'anak. Neeku nadol ajo ore taa inakata peeji etaa taata orkitok lormaiman te Kenya musima. Najo eewuo taa empisai ine. Neeku naa nadol nadol naiteru adol inakata enkaina Enkai ajo ee keesisho taa oshi Enkai toombaa nemetiki. Ore ina olong peitoki naaduo aisho aitaa nominated 001 nejia duo enchipai naa entoiwuoi. Ore inakata amu atishipe amu ore dii ninye atajeuo natayiolo Enkai oleng, atayiolo oshi Enkai eton ara kiti eitu aiminie enakop kake nalo aisis Enkai, naisis Enkai najoki ashe Enkai amu iyie iyie naa otaasa kake neeku Enkai ake aisisita ina olong. Eetae duo imbaa sidain oleng naaji mfano nijo ore entoiwuoi enaa ntae peishori saai metaa nominated nyoo iyiolo ajo mekure naa alapa ilo kerr naaji litejo iyiang'ayie officers ebaiki duo eeta enkae sapuk nikintaasa naaji olee Sankok ninyaaka ajo iyie aewuo aitaas nijo nijo aitaasa duo entoki nikintishipa oleng ira entoiwuoi. Ore duo tenena pookin iyiolo ajo ore sininye enkerai naa ikintiship enkerai. Eya doi nikintishipa enkerai naa ata doi ninye kincho enkerai ake duo aitoki naaji ata nikinchopoki eleso enaa ena yiolo entoiwuoi ajo kelelek oshi enchipai entoiwuoi tenikinchopoki eleso ashu kincho enkila nishipayu. Neeku ore taata imbaa naitaasa nanu naa maidim nanu airoro tena kutuk ai Enkai ake aliki. Kejo ashe oleng. Kayieu nirorie amu isidai amu metii ene. Kayieu naaji ajo kepuo irkok tenetii ene kake iyiolo amu lemetii ene kayieu sii nirorie te Maa TV amu eking'orita. Toliki sii naaji embae neitu aikata nikintaasa naijo oyie ashe oleng kintaasa entoki naje nemaiteki apa ajo kaitaas naaji ai kerai ashu likae tung'ani lemeji. Kainyoo kintaasa? Aitaasa taa dii esapuk oleng. Ore duo amu aitaasa oleng maidim maidim nanu aikena duo imbaa kake aitaasa esapuk oleng amu ore enkop natii taata entonto naa ore enkaji natii naateshetaka nekus ometipika tiles nepik kila kitu neeku ore ninye aitosha apa ninye nanu metii taa doi nkulie pookin. Neeku ataa kagira ake ayeng'iyeng'a toloip oirowua ee naton aisho Enkai enashe nemaning enkijape. Ashe oleng. Kayieu naaji ninkoki iyie ira entoiwuoi ajo nena eselenkei ino kitiaka yeyio anoto nanu oltung'ani oyie neyia. Lelo anoto oltung'ani tarruesh anoto oltung'ani oota entioto naata kake ninye ayaka ara eselenkei ino ashu ara orbarnoti anoto ena selenkei naata entioto naata. Kai naaji ijoki iyie intoiwuo amaa tenikilo nikiyaki enkerai ajo nena enkerai ashu lelo orbarnoti lanoto kaji ijoki naaji ina toki kaji naaji ijoki intoiwuo. Olee kairorie nanu intoiwuo amu ore taata oltung'ani tarruesh oloo enkaina emen, oloo enkong'u, oloo enkeju mintoki ashil oltung'ani taata aing'or taata ajo aing'or ina bae ilo tung'ani ajo keeta ilo leyiata. Amu ore oltung'ani tarruesh natodua nanu ajo Enkai oshi naitayu, Enkai naitayu amu ore tenakata ele barnoti lole Sankok Enkai naitayio amu ore tenakata mfano enye netaa ninye kisho iltung'anak mfano metaa tinitum ninye olemeeta enkaina nilo mikiyama amu induat Duat eng'ura. Duat eng'ura. Induat eng'ura. Eh. Neeku kajoki ake emitoki ake amenaa oltung'ani tarruki inkera ainei induat amu keya dii nitayu Enkai ilo tung'ani naa keetayie enkipirta. Ore sii tenakata ninye ele barnoti ole Sankok itayio apa Enkai naa eitu ijo eluam Enkai. Kitayio ake Enkai amu keyiolo ajo kelotu kenya ake arik enakop neponu olosho. Neeku ata sinye lelo tung'anak barruti naa kajoki ake inkera emintokiki ake amenaa ira enkitok njoo kiyam orkijanai oisiriri neyam orkijanai maima entito naisiriri amu ore ina toki naa emayian Enkai te Kijo taa ashe oleng Maa TV itodua ajo isapuk ele marei le Sankok naa kegira aikokisho neeku amu keji naa enkang ole Sankok naa kajo kikokisho apa ena ang oleng. Naa ina naa piikijoito Maa TV kinoto duo enkikoore e kutosha aiteru te mheshimiwa entomononi enye omanoto sii enkaputani. Neeku kijo ashe oleng tenewueji taa kitii enkang e mheshimiwa kijo ashe oleng tenkaraki sii nigira asujaa aing'or ashu nigira aing'or nena baa pookin ashu nena interview pookin nikiyakita ntae kijo ashe oleng. Teneeta enkikilikuanata niata tenchoto e mheshimiwa tenchoto entomononi enye ashu teng'ae te pooki ng'ae tereu orkilikuai ngero naa kebaiki mheshimiwa amu oltung'ani oning'isho naa kedimu isimui naa ningeroki ninye ashu teneeta embae niyieu nintoki alotu aimaki naa ekiimpot nikiponu ayau live piinkilikuan ena etonita. Neeku kijo ashe oleng, kijo emayianata Enkai, endelea tusuj Maa TV, kesipa amu enaang ena. Ashe oleng. Neeku kijo ashe oleng mama. Eh. Enchoo kimayian Enkai. Amen. Yes. Ing'orita Maa TV amu enaang ena.